Aalisartunut, angallateerarsortunut, umiatsiaararsortunut pingaaruteqarnerpaarpaarpaanut ilaa. Nunatsinni upernalernerata nalunaaqutai arlalissuupput. Silap kiatsinnerulernera, timmiaaqqat saqqummikaanerat, silap qaamanerulernera, aamma taakkununnga ilaalernikuugunarput arnarluit suaat. Apriilip qaammataa qiteqqukkiartorpoq. Ullaajulluni arfineq-marlungulersoq Nuummi qinngutta sissaaniippunga aalisartut pingasut arnarlunniartartut aallaqatigissamaarlugit. Sumunalerpugut, Aslak? Kusanarluarsussuarmik paava tungaanut arnarlunnik amoorialerpugut. Aa. Quta anoraasi joqqutilaarlugu taqqaungassuugut. Ila, nuannissaaq. Suu, nuannisassuugut. Aslak Jensen ukioqqortoorsunngikkaluarluni ukiorpassuit aalisarneq piniarnerlu inuuniutigilereersimavai. Upernaakkullu arnarlunniarneq ingerlattagaasa ilagaat. Avalappugut. Arnarlunniarnikuuvunga Nuummut nooqqaaramali, umiatsiaararsuleqqaaramali arnarlunniarfiginikuuakka kangerlutsinni allaat. Kangerlussiortarnikuuvunga Ameralimmi, Qooqquni, Qussummi, Qaqummi, Kangaarsummi, Kuulinnguani, tassa misiligarujoornikuugakkuna kujammut tamaat. Taava una aatsaannguaq illit eqqaasat Nikolaj Heinrich ukiorparpassuit aamma angalaqatiginikuugakku. Taamani ammaannartumik umiatsiaqarallarama ilaanniluunniit arnarlunniarpiarnata puisinniaannavilluta qavungartaratta. Kisianni qassusersorluta natsernik ukiuunerani. Taava soorunami upernariartornerani paasisalerakku qavungarujussuaq angallattaraminga sioqqeqqaani. Suna qaammatit sorliit, ullut sorliit, puisinik qassutinik pisaqarfigilertornerpaasarigut arnarlunnik. Taamaasillunga paasilernikuuara taqqavani pineqqaartartoq, tassami Kujataa pineqqaartartoq nalunngilarput. Kisianni taava peqarnersiugaralugu Kangerluarsussuaq ornittalernikuuara. Aamma ukiut kaajallallugu piniarfinnaarigakku tuttut, saarulliit, eqaluit, arnarluit, tassa ornigartorujorujussuusarpara taqqani. Ilassarsiujuitsorujussuugama. Aap. Ilagisartakkakka ilaaleraangamik aalaakkaalluinnarlutik ilaalertarami. Soorlu una Nuummitsertortarpoq aamma ukiut 28 sinnerpaa. Assa. Ilagalunga. Ukiorpassuit. Oqartarpungami inuunerma affaa talerpiatungerinikuuara taanna. Aap. Aamma suna tamaavik aqqusaarnikuuara. Aamma inuit ilaasa angalagaangatta quiaisarpaat oqarpiarneq ajoratta. Ila uanga oqaluttupilussuugaluarlunga. Taannalu marluinnaaleraangat isaannatsinni susoqalernersoq nalunngereertaratsigu. Aap. Sulia aallartikkaangatsigu oqaaseqassanatalu tassa aallartiinnartarpugut immitsinnut nalunngingaaratta illit uku suliarisarpatit uanga uku suliarisarpara. Aap. Quiagilaartarpara taanna. Akunneq sinnilaarlugu Nuummiit kujammut ingerlareerluta Aslakip takutikkusutaa alakkalaarparput kangerluk sermilik pinngortitarlumi kusanarami. Kaffisulareerluta umiatsiamilu aquttut paarlaatereermata kujammut Kangerluarsussuup paatungaanut qassutaat ornippagut. Anda qassissaalerpiuk? Qassissaalerpiuk manna? Manna. Aap. Asukkiaq arlaqarput. Aap. Ila arlaqarput, nutaajummallumi ilaalerput. Ammarpassuit, ammarparpassuit suaanaat. Ammarpassuit. Uanga angisuujugaanga stuuarsuarnik taasarpagut, stuuarsuaq. Nipisat Atlantikup avannaatungaaniunnerusumiittarpoq. Ilaannili aamma kujammut kissarnerusumut soorlu Akullersuarmukarsinnaasarluni. Angalatujuoq ullormut 50 kilometerit tungaanut ingerlaarsinnaalluni. Angalatujugaluarlutik pinngorfimminnut amerlasuut utersinnaasarsimapput suffiartorlutik. Suffigaangamillu mannerarpassuit 400 tundsit missaanniittut anillatsittarpaat. Aslakkikkut qassusertarfiata eqqaaniittoq kisartarfigisartagaat tikipparput kitsamik aallerluta. Tassa tassanngaanniit tuttunniarneq, eqalunniarneq, arnarlunniarneq aalisarnerillu assigiinngitsut Aslakkip ingerlattakkani aallaaveqartittarpai. Antap siulerpasippoq. Se illuaqqajoqqunngilaat tamaani. Tassa uani illuaraliorniarnikuugaluarama. Taava uaniittut ilivitoqqat marluk pikani akianiittut pisuullutinngooq itigartitaavugut. Ila ilivitoqqat taakku inuttarisimasaat oqarsimassagaluarput nunarsuaq najorniarsiuk. Ilami ukiut 20 sinnerlugu umiatsiavigalugulu pilisarfissuarivara tuttuni eqalunnut, arnarluni, saarullinut, qaleralinnut. Aalisaraangama najugannaaralugu kisiannili illuaralioqqusaanaga. Sassuma arnaata tingersui. Qorsorpaluttut. Akutangajak. Akutangajak. Kisaqqasarfimmiit ingerlaqqalaaratta qassutit siulliit tikippagut. Ullumi kianniarpasippoq, kakkaak. Pivugut. Qujanarmi qiujuaannartoqarsinnaanngilaq. Aluunnguaq. Aappi, aluu, aluu. Assa atuaaliippusi qassutinik. Suu. Ukua qanillaarli. Naikkattunnguami. Ulloqqutsilaarli. Aap. Anda, silagissuaq ullumikkut? Aappi. Siullermininngaanniit assut nuannerneruvoq. Aap. Siullermik nillerami. Aap, avannikuulluni. Avannikuulluni qarlaarpalaangaatsiarami. Aap. Oqimaalartaami taama amoorluni. Upernarluarnerani kissatsissaanna. Aappi suu. Aap. Massakkut assut amoorfigalugu nuannerunarpoq. Aap. Artumanersoq. Aap. Motoria unitsiinnassavat. Tassa arnarlugit. Qaqiinnaavillugit. Aap. Kvalitet nunatsinni MSC minnerunngitsumillu avammut niuernitsinni aningaasarsiornikkut iluanaarutaanerpaarpaaffianiitissagaanni. Arnarlu qassutini peerlugulu paperulu kipillugulu imermullu kinillugu. Aap. Uani kaareeraqarpugut kipisaq. Aap. Uaniitsittarparput nalinginnaasumik tiunnginnakkuuni uani filmiliortuulersoralutik taamaammat nappartut atorikka. Aamma ajorneq ajorpoq. Kisianni aamma maanga ilioraannarlugit ajorneq ajorpoq taava seqqartaruluinnarlugit. Aap. Imermik. Kisianni tassa imatut killunngikkaanni suaajarlugit, aaviaqarnikkaarujussuugamik. Aap. Malunnarneq ajoraluarpoq nakkaatillugit. Kisianni taava uninngasimaleраangamik suaasip akornanniit tamakku puttallakaalertarami. Tassalu pitsaassutsimik taakku ajoraluartumik nunatsinni akornutigisarpagut. Paariinnassavarma uanga. Aallarsornavianngilagut. Vanskelig. Vanskiillaraanni, vanskeertaraluarmigami. Taamaallunga aamma avataaniilluta nylonplejersua pilattuumik kiperiarlugu. Avataani kilisaat gummibådinik vanskeerujooraangat. Overlevelsesdragtilerluta. Arnarluniartartut qassusersoriaassaat assigiinngittarput. Immap pissusaa, sarfaq allallu apeqqutaatinneqartarlutik aammalumi aalisartumit aalisartumut periutsit assigiinngissinnaasarlutik. Qassutit marluutillugit kattuttarpakka ujarassanik sipaarniarlunga. Ilaasa takisuuliorisaraluarpaat suli takininngorlugit. Ilaat takusarpakka aamma tallimakkaartaraat aamma tuttumersuit nutaat. Tuttoqarnikkaalaajua maaniissapput tuttut. Uanga takisuuliorneq ajorpunga peqquteqarlunga minngertuussagaangama artulertuunnginniassaanga qaqissinnaajuaannaavittariaqarakkit qassit. Annaasaqarnikuunngisaannarpunga qassitinik kiorparparpassuarnik. Aamma qaamanerlulaarpara uanerlerniinnersoq imaluunniit ikanerlerniinnersoq. Tassa qassuteqarpunga angallativatullu pisoqaatigisoq ukiut 18-it qassutikka. Suli atugaralugit. Taavalu aajukua soorlu puttaqutit ilaa ateqarnissai. Appaluttut ateqarnissai pingaaruteqarpoq. Una GR-italinngitsoornikuuara qalipaataa nunguttoorluni tussuu. Kisianni tassa ateqartussaapput tamarmik. GR-italersortussaagaluarpoq angallatit atia allaqqavoq. Tassa angallatit licenseqartup atia. Suli akuttulaarput. Takusinnaavat assut atissaluinnaavittarput tassa. Paperuit. Aviaajarput tassa taama. Pitsaanerpaarpaavoq tassa imermut toqqaannaq. Taava aava tamaavilluni ukua seqqartangaatsiaqqaartariaqartarami maaniit. Taamaammat kaareqartaraluarpugut. Kaari qassutit ataatsip pisai imarigajuttaramiuk. Takulerpat qisuit sumut iluaqutaatigigaluarput, uaniittariaqarsimassanngikkaluarpunga una ajunngitsuuppat. Angallammiikkaluarpat pisiarereerpara ikku. Anorisiorluta ippassaani una napigami, una qaqitsikkakku ippassaani aamma napigami ataaseq. Sumut iluaqutigisut taakku qisuit? Anorlertillugu angallat soorlu qassutit uunga taava ingerlanerit sanneqqajuaannarluni. Uaniinniarsariinnaavilluni manna sullivik qallernagu. Tassa isanneri taamatut kisaraangatsigit ujaqqat minnerpaamik ima angitigipajaartorsuit sioqqartarpagut. Tassa taavalu isannerit ujarak taamaattoq qilerutsigu aakkajav qimaatsukullak immaqa 20 kilo sinneqartarput. 25, 30 kilo. Taava anorleraluartumik umiatsiaararput uniartoornani qassutit qasukkiartornatik atuarujoorsinnaasaratsigit anorleraluartumik. Isanneri kisaataanut allunaasartaa isanneri 15-iusarpoq. Tassa immaqa 20 meteringajaasimassaaq uanga isannikkaarsuugama. Maniitsormiutoorlugu Faunia. Faunia. Maniitsormiutoorlugu Faunia. Tinippoq. Ullumi aallaqqaaratta ila una oqaluttuara. Sooq puttaqutit aappaluttuit atorniartarnerigut peqquteqarpoq. Taamanikkut sarsuatsiisarallaratta utoqqaat aalisartut piniartut ilitsersuussutaa ila mitit taamanikkut sarsuatsiivitsinni qaninngorneruniassammata amerlanerusut timmiarsuummik nakkaatittarniassagatsigit. Puttaqutit aappaluttunnguit kisartortarnikuugatsigit soorlu uani sarsuatsiiniarutta. Taava akitsinni mitit ingerlaarfissaanni puttaqutit angilaartut aappaluttut kisartortarpagut ujaqqanik. Aap. Taava mitit takugaangamikkit tungitsinnut sangusaramik. Sangusullu tassa ersigigaat paasinikuugatsigu. Taamanikkut tassami paasisimavaat aalisartut taamanikkut. Puttaqutit aappaluttut. Taava arnarlunniarnermi mitit ajornartorsiutaanerartaqimmatikkit nunani allani maleruaqqusaliornitsinni siunnersuutitut qaqinnikuuara tassa arnarlunniassaanni puttaqutit aappaluttut. Aamma uppernarsaatissaqarami miteqannginnerusartut qassutit taamaat. Misilittartarnikuuakka puttaqutit assigiinngitsut atugaralugit, ilai qaqortut, ilai sungaartut, ilai aappaluttut. Tamatigut aappaluttunik puttaqutillit. Miteqaraangamik ataaseq imaluunniit soqanngivittarluni. Soorlu massakkut ammikkuartut marluk atuarpagut. Tamarmik pitersimanngitsut oqaatsunnguaq kisimi ataaseq. Taannalu oqarsinnaannginnami naammaittaalliorsinnaanani. Qallunaatunnguaq ateqarpoq hold kæft. Hold kæft. Tassami ilumoorpoq. Hold kæft. Silagissuaq. Silagissuaq, suu. Tassa. Tassa ulloq naavillugu naallugu taamatut ingerlarusaaginnartoq. Taava nappartut ila umatut naammagileraangatsigu pukkiligaangatta soorunami seqqartarluariarlugit. Taava suaajartarpagut nappartaniitillugit maani. Aap. Taava suaajareeraangatsigit angallatitsinnukarluta. Paqittarpagut sipilimut. Nappartaat ilaanni sisamat tallimat arfinillilluunniit immeriarlugit ulikkaarlugit. Kuersanik immertarparput. Aap. Kuersanut taava angallammukarsinnerit angallat saneraanni tulallutik ammarterlugit. Tamakkerlugit qaqillugit ataatsikkut. Kuersaq tassa qaavanut ilioraannarlugu. Imatut, imatut. Ja. Ilioraannarlugu ulikkaarsinnaasarparput tamaat. Aa, ikaniittunuku pinngikkigut suli. Uaniittunuku mineqqagikka. Aatsaat usimaannamik angallat uungaateqqaarakkit tassa sungiusimaginnakka angallat nooqattaarlugu. Usi uaniittunuku taanna kisitsillugu eqqumiippallu. Angerlasinga. Russimittarfissuat, aat. Joo. Tassa tamanna aamma nataarnaqarajuttoq. Aap. Upernarnerulaaleq nataarnaqattaalissaaq maani. Nataarnarniartarpusi aamma. Aap. Nataarnarniartarpusi. Uanga pisarisuukkakka nataarnaq taamaallaat ukiukkut tassami ukiumut piniartarpakka. Aap. Naammattumik piliariinnartarakkit pisarigaangakkit. Sullugit taava. Qeritissorlugit. Aap. Ilaanni nerisaqarfinni amerlavallaaraangatta tunisarpakka. Ilaanni pisaqarnerpaagaangatta ullormut 20 angusinnaasaratsigit nataarnaq. Angisuut. Ilai angisuujusarput suu. Aap. Anginerpaaq Antalu ameralimmik pisarinikuusarpoq 123 kilo. Aa, assa. Taamani eqqaamavara qassutigut ataatsit tallimaraarsimasut arnarluni niutit. Isui kivikkatsigit nusuttarami. Oqarlutik sunarsuunerput nusutsikkaangatta nuileriallarami nataarnaq. Orsuaq kisimiugatta marluullutik. Ila aputsiaq killormuuneq. Immaqa suli iteqqaarnilaarsimavoq. Ilimaanaq. Taakku immaqa Sulilaajussappat nillilaarami suli, qanoq inneq. Aamma taamatut ilungersunalaartassappat ilaannikkut soorlu anorlersuumik. Suu, anorlertillugu tassa ukua aamma iluaqutigilluartarpagut noqinnartorujussuuvoq. Ila nammineq amuulertaramik, soorlu kujasimmik anorlerluaraangat. Taava sisuinnaavilertarpugut ukua qisuit akornatigut. Namminneq amoortutut allaat soorlu amerlavallaaleraangat qallukkagut noqittariaqalertarpagut piiaasut angummassinnaaqqullugu. Aammalu soorlu massakkut mingoqanngillat ila. Anorersuaruloorsimagaangami qassutit tonsinngorsinnaapput mingunnik. Taamaakkaangami aamma qasunartaqaaq. Ulloq naak aamma arlaat taamaaliumaarpoq anorersuarsimaleriarpat. Saliinersuaq. Immaqalu aamma taamaaligaangata imminut qiimmassalaarneq illarsaalaarneq. Suu, tassa. Nukkassalaarneq. Qiimmassarniarsarisarpugut soorunami nikallornarsisoorngajattaramik. Pingaartumik amerlagaangami ila qassutit nalunagu ulloq naavillugu tamakkulerilerluni. Qiimmassartuartarneq. Aamma arlallit inuusuttut nalaattarnikuuakka ataasiaq misigigaangamikku taamatut amoorlutik ilaaqqinngitsoornartarput. Ila psykiskimik qamuuna niaqormioralugu nalunagu qassutit 20 taamaattut amuulerlugit imaannaannginnami aamma. Qasunarami oqimaatsorujussuuvoq. Oqartarpunga imaattunnguamik nikittarluta 15 minutsikkaarlugit salittarlugit. Ukiuni nutaajunerusuni Arnarluissuaat umiatsiaararsuartunut angerlatereersortunullu aningaasarsiornikkut annertuumik pingaaruteqartarput. Ukioq mannalu 2026-mi ukiualunni suanniartartut ilungersuutigisaanik aammalu unammilleqatigilernerulernerup kingunerisaanik tunisinermi akit qaffariarnikuupput. Maannakkut ilaatigut kiilumut 60 krooni qaqisalernikuuaat. Tamannali aamma patsiseqarpoq piujuartitsinissamik meqqilersuutitut nunarsuatsinni pisiniarfissuit atortagaat MSC maanna atorluarneqalermat. Tamannali ingerlajuassappat aamma piumasaqaatitaqarpoq. Pisarisuukkanik nalunaarsuisarneq taanna qanoq pingaaruteqartigaa tassa aamma. Tassa umiatsiamik eqqartorpat MSC tassunga attuumassutilerujussuugunarpoq. Ja. Tassa MSC-mi attuumassutilerujussuuvoq pisarisuukkat kisianni soorunami aamma MSC-muinnaanngilaq. Nunatsinni ila piniartutut allagartaqarpugut nalunaarsuiffeqarluta. Allattuisussaatitaavugut piniartuugutta, pinialuttartuuguttaluunniit ukiumut appatakka, puisitakka, niisatakka, arfattakka, nannuttakka, suna tamarmi nalunaarsorneqarpoq. Taava kisianni arnarlunniarnermi pisarisuukkat nalunaarutigisanngikkaanni ilarpassuit ila oqarnittut puisaallutillu, mitiullutillu tamakkulu aamma aallaasinik piniartagarigatsigit nalunaarsorlugit. Taava qassutiniit nalunaarsortanngikkutsigit naatsorsorneqarsinnaajunnaartarami nunatsinni ila qanoruna puisit amerlatigisut pisarineqartut ukiumut imaluunniit mitit oqaatsut. Taamaammat pingaarutilerujussuuvoq. Kisianni ilumoorpoq MSC-qarnerani piumasaqaatit ilagigamikku. MSC-qarniaraanni tassa takussutissamik nalunaarsuisoqartussaavoq ukiut tamaasa MSC-lerivimmik nassiullugu una nuna arnarlunniarami MSC-qarluni. Saarulliit ima amerlatigisut pisarisoorpaat, mitit ima amerlatigisut pisarisoorpaat. Tassa taakku takutissinnaanngikkaanni taava MSC annaasinnaagatta. Tassa massakkut oqarsinnaavunga nunatsinni navianartorsiulaarpugut. Tassa kingullermik MSC-lerissat maaniimmata ataatsimeeqatiginerini ilaagama. Suna tamaat atorlugu soorunami nunarput sinnerlugu nassuiaateqaqattaarpunga apeqqutit assigiinngitsut pisarisuukkat pillugit apersuinerini. Taava kisianni takussutissat ilaat imaassimagamik sinerissap ilaanni soorunami sumiiffiit taassanngilakka. Kisianni pikkorlunnerusimavugut nalunaarsuinissamut. Taakkulu MSC-lerissat ernumagivaat. Soorlu illoqarfik imaluunniit nunaqarfik imaassinnaavoq pisarisuugaqarsimanngitsut. Kisianni pisarisuugaqarsimanngikkaanni taava nulluliulaarluni allattuivimmi ila. Allataqanngivissornani. Taava takutillugu takugaluarpara nalunaartussaallunga, kisianni una soqannginnami nulluliortoq. Taava nulluliunngikkaanni taakkua isaanni apeqqutinngortarami. Ila. Soqutiginngikkaajuna imaluunniit soqanngitsoorani. Nalulertaramikku. Taava nullulioraanni imaluunniit miti ataaseq qaqissimagaanni ataaseq allallugu. Saarullissimagaanni kiilui naatsorsukannilaarlugit. Sorpassuusinnaagami pisarisuukkat. Allerit. Aamma nalunaarsuineq ajornanngitsunnguanngorsimagunaraluarpoq. Tassa aamma appeqarpoq pinngortitaleriffik. Nittarsaanneqarnerani annikippallaalaartoq. Aamma taanna peqataaffiginikuuara ilusilersortoq. Tassa aamma assiliinnarneqarsinnaapput. Asserlu nassiullugu pinngortitaleriffimmi. Allassinnaanngitsut inuit eqqarsaatigalugit soorlu aajuna alleq. Aamma tassa pisarisuugarput. Kingulersimavoq. Assiliinnarneqarsinnaapput uanga taanna pinngortitaleriffik ilagalugu imaattoratsigu torragisorujussuuara pissutigalugu nammineq allanniarninni ajornartorsiusoq alleq, appa, miti. Allannissaat, kukkuneqarnissaat niaqqummik pikkoriffiginngikkaanni taava assi ajornanngitsunnguugami nassiutiinnarlugu. Taamaattumik tassa taamaattumik appeqarpoq. Allaat taanna appi innersuuttarpara pissutigalugu pinngortitaleriffik fondiminngaanniit aningaasalersorneqarami. Taamatut nalunaarsuilluartut aalisartut tamarmik ukiup naanerani akissarsitinneqalaartaramik. Susoqassagami tassami MSC atorunnaartaassagaluarpoq. Tassa MSC atorunnaarpat soorunami aalisarsinnaajuaannartussaavugut. Kisianni soorlu takusinnaavarput massakkut fabrikkerpassuit unammiinnaavillutik akeqarfissarpaat tamarmik paggappaat pisisussanik ulikkaaratta. Nunatta nunarput Island MSC annaanikuugamiuk. Taava nunarpassuaqarpoq MSC-mik meeqqiliinnarnik pisiortorusuttut. Taava taakku pisisartugut paasigunikku, nå, kalaallit MSC annaavaat pisarisuukkanik nalunaarsuisimannginneq. Tassami allattugaatigigamikku ila allassagamikku arsaarunitigut. Arsaarataassagunitigut. Tassa periarfissaqarpugut qaammatit qulingiluat. 2026 piareersimanngikkutsigu takussutissaq. Statistikkeq pisarisuukkat pillugit. Tassa nunatta MSC annaariaannaviugaa aappaagu. Taava akit apparujussuassapput pissutigalugu piumaneqarneri appartussaagami nunarsuarmi. Taamaasilluni nunatut aalisartutuinnaanngitsoq nunatut tamatta annaasaqaatigisussaavarput. Taannalu uggornartorujussuusussat. Eqquinerlussooq. Naatsorsuutigivara. Aamma takujoorparput Islandimi arnarlunniartukitsuararsuanngornikuuvoq. Pisariuileramikku. Ila MSC-qannginneri pisuullutik avammut niuerutigineri ajornartorsiutigileramikku. Unammillersinnaassusaat markimi angisuuni annikillerujussuartarami MSC annaaneqaruni. Qanormi sivisutigisumik soorlu annaaneqassagaluarpat? Tassa ukiut tallimat. Tassa ukiut tallimakkaarluni misilittagaasarami. Taava tioqqipparput ila. Kisianni tioqqinnerani qanoq torluuserlugu taamani ataatsimeeqatigigatsigu nunatsinni akuerigamik oqarlutik una pisarisuukkanut tunngasoq. Aaqqissavarsi qaammatit qulingiluat ukiup ataatsip qaangiutsinni. Siorna akuerisaavugut ukiuni tallimanooraluarpoq. Kisianni taanna pisuulluni oqaaseqaat ila. Nalunaarsuisarneq nunatsinni pitsaanerusariaqartoq. Pisuulluni allagarsiivugut, aamma allagarsiipput nunatsinnut susassaqartunut. Qaammatini qulingiluaannarni periarfissilluta. Fabrikkit angisuut oqaloqatigisartakkakka tamarmik ilimasaarutigivaat aarleqqutigalugulu soorlu. Massakkut ila pisassiissutit 1200, 1475 tonsiusaraluarput taava ikiligamikkit. Siorna pisat tamakkerneqannginneri peqqutaalluni. Kisianni taakku utertinneqarsinnaapput aamma. Kiilu tonsi annaasagut. Takusinnaalerunikku. Taakku massakkut 1200 qassit tonsiunerput pisassat. Piffissaq ullut 60 iluanni pisaripallakkutsigit. Taava oqassapput, nå, tunngavissaqarpoq pisassaq taakku uterteqqinnissaannik Kalaallit Nunaanni. Taamaallaat pissanganaannassaaq MSC taqassappat utertikkutsigit ila. Annaalerparput, imaluunniit annaalinngilarput. Annaavitsigit fabrikki angisuut oqariartuutigivaat. Taava pisassat tamaasa pisiarinavianngilagut. Pissutigalugu avammut tunisinnaannginnatsigit, tunisinnaanngisatsinnillu pisinaviaratik. Tassa uanga aarleqqutiga ila. Pisassat pisiariumaneqanngippata taava pisuussutit pigilissagatsigu naleqanngitsoq. MSC annaagutsigu. Nalunngilara akerlerineqaruleruttortoq aamma MSC. Kisianni aamma nalunngilara inuppassuit iluarigaat. Qanormi arnarlunniarneq pingaaruteqartigigami soorlu aalisartunut? Aalisartunut angallateerarsortunut umiatsiaararsortunut pingaaruteqarnerpaarpaarpaanut ilaa. Tassa aningaasanik piffissaq annikikkaluartumik sukkasuumik isaatitsisinnaaneq piffiup taassuma iluani piusarnera pisuulluni umiatsiaararsortorparparpassuit motoritaarnissaminnut periarfissatuarisarpaat. Aningaasanik katersilaarnissaq. Umiatsiaaraq aserfallatsaalissagunikku qalipassasoraanni qalipatassanngulerpoq. Kisianni angallatiga ajutooqqanikuugami sivisuumik taanna pisuulluni una atupiluinnaavinnikuugatsigu piffissaqarfiginikuunngilarput. Kisianni pingaaruteqartorujorujussuuvoq. Ukiut ingerlaneranni immaqa isertitsilluarfigut. Nerpaajuvoq. Pingaartumik immaqa saarullinniarulorneq ajortunut ila. Aqajaroq imaqartinnagu suli neqeroornakkusoornerusarpoq. Aslakillu inuttai Aputsiaq Randallu qassutit ilaanni katuariartornerata nalaani sila allanngoriartormat anorissaqalaartitsimmallu ajorsivallaartinnagu Aslakki nuannarisami ilaannik suliaqalerpoq nerisassiorneq. Iggatilaarniarpakka. Uanga angallativaraannguamiikkatta imaat iggavituarput kassivarannguugami. Tulleriiaarisarpugut kisianni taamaakkaluartoq sukujuppassuarnik sanasarpugut. Siatsisarpugut, suppaliortarpugut. Ajunngilaq, nerisagissaartariaqartarami ilaanni suppatuinnaavittoqarsinnaannginnami. Mamartaraluaqaat. Aamma allatulaarusuttaramik. Ingasannerusarput tuttulioraangatta umimmaat sukujuit pigigaangatsigit sorpassuarnik sanasarpugut. Thaimaanut allat. Sulitingaatsiartarakkit ila. Ulloq takisarami. Sulerusaaginnavilluni. Taava soorunami aamma nukissaqarniassammata kimittulaartunik nerisassiunniarsarisarpakka. Unilluta qisussalimmik pigaangatta tassa maaniinnarsuaq aaffarmik putseraangatta. Siatsipallakkaangatta tamulorujuugassat nukininnartarami. Akoorujussuanngikkaluarlugit ila neqinnguaq. Taamatut aappaartilaarlugu sialaarlugu. Soorunami igaqaraat suppaliorluta arlaannik. Tassa atuaanissinni ullumi ilaatigut aalisarneq eqqartullatsialaarparput tikipparput. Kisianni aalisarneq illit nammineq qanoq eqqarsaatigisarpiuk, qanoq aalisarneq ingerlava? Angumerinikuuara saarullipparparparpassuaqartoq. 80-ikkut aallartilaarnerani nunatsinni. Kisianni tammakariartornera aamma peqataaffigalugu, isigalugu. Meeraaffigalugu inuusuttuaranngoriartorlungalumi. Kisianni naleqqussartuartarama taavalu allanik aalisariaatsinnik nutaanik nunarput aallartitaqariaannaasut ilisimajuaannarnikuuara. Ila pisuussuterparpassuaqarpugut imartatsinni suli nunani allanut pigutta aningaasarsiutigineqartut. 1 kroninnguamilluunniit inuiaqatigiit kalaallit iluanaarutiginagit pisuussutigerujoorpagut. Neriuppunga soorunami siunissami inuusuttut aalisartunngorumaartut tamakku aamma tunisassiarilersinnaajumaaraat. Aningaasarsiornikkullu nunatsinni kivitseqataalerumaartut. Taamanikkut saarulliarutileqqaarmat soorunami ataatama aamma ilinniagaqarnissara pingaarterulornikuugaluarpaa oqarluni akilersinnaajunnaarpat suna utersaarfigissaviuk. Inuusoqalutik taamatut meeqqat atuarfiat qimappat, qimanniarlugu aalajangerama. Taavalu uterfaarfissaqarsinnaanera ataatama pingaartillugu søfartimut atuariartortinnikuugaanga pinngitsaalillunga. Una pinerullugu umiartortutut aamma umiartorsinnaaniassagama. Ja. Sorpajuttaatini niuffagiutini assigisaanullu umiarsuarnik allanik inuttaasinnaanera qulakkeerusullugu. Aamma taanna naammassinikuuara, naammasseqqarnikuuara taama oqartarpunga. 90-ikkut naalerneranni. Imaluunniit 2000-ikkut aallartilaarnerinni. Aalisarneq inerisaqqilerpoq, saarullillu utersaariartoqqilerluni nunatsinni. Massakkut oqartarpunga inuusuttuulluni aalisartuulluni nuannerunartorujussuuvoq aallartillugu, akit qaffannikuupput. Tunisassiorfiit unammillertut arlariiaanngornikuupput. Piumassuseqaraanni, tunniusimasimagaanni, mululaartarsinnaagaanni, sapaateqarani sulisinnaagaanni, sila naalagaralugu. Ja. Taava inuussutissarsiutigilluarneqarsinnaavoq, inuusuttunullu aamma kajumissaarutigisinnaavara inuuniut taanna toqqaqqullugu pinngortitaq nuannarigaanni, suliffik ullut tamaasa nutaani naapitsiffiusinnaasoq, allanngoraannavissoq, ullut tamarmik assiginngisaannartut. Taanna pissanganartoq aamma eqqaamasassaq soorlu suanni avammut anillaassuissagaanni peqqissaarnissaq, ila aamma mianernaqutigigamigit, soorlu ullumi uanga takutippara paperuiaasarneq, ila pingaarutilerujussuuvoq suanniaraanni taamaaliorneq, pingaartumik avammut anillaassassanik tunisassiussagaanni. Tusaamaneqaataa nunarput innarlerujussuarneqarsinnaagami kvalitetimik kusanaatsumik nassiussisoqarpat. Pisisartut ingerlaannaq malugissagamikku. Taamaammat uannut misiliilerama aamma pingaartorujussuunikuuvoq soorunami pitsaanerpaarpaarpaaffianiitsinniarsarinissaat nassiussakka. Aamma taamatut nersualaarneqarput. Inatsisaapajulerpugut. Anorlileriartuaaq. Colorado State Iqalunnguani, qanormaa taavik? Iqaluni. Iqalunnguit aap. Iqalunnguani. Aqalitsiviup timaani Iqaluit. Aa. Uagut Aqalitsiviup timaani taasaratsigit, kisianni utoqqaat Iqalunnguani taasaramikku. Aa. Nunat assinganik allaqqasoqannginnami. Atsiinnarumaarpami. Tuu. Soorlu taanna ippassaq ullumi oqaluttuara atsigaara nukariinni. Aap. Aamma ilivara aassaassuara. Tassa nuannaralluinnaqqissaartoq kappi ilagigunarpoq aneriassiorneq. Suu, ilaana. Nuannarisorujussuuara. Aneratserlugillu taava pisarpatit. Tassa ilioraalaartarpunga. Ima soorunami kusanarnerusinnaagaluarpoq kisianni. Atugassaratik taassuma taama tassami. Umiatsiaaqqami. Umiatsiaaqqamiikkama ila. Umiatsiaaqqami atugassarisitaasut. Killeqalaartarami taama ataatama pujortulerakua initakkaanerulaarnikuugami. Soorunami nuannernerulaarnikuuvoq igaffigerujoorlugu. Wow. Takanna. Qujanaq. Nerisunnguuniaat. Aap. Uanga aamma imminut aneratserissutissaanga. Sanilerilluta nerissaagut. Aap. Aslakip igaavi qalaqamilaaginnartut amooreersimallutik Aputsiaq Aantalu tulapput. Immersimava. Ja. Hello. Una tioqiu qaqortoq. Una qorsukasik qaaqivoq. Sungaartoq qorsuk sunaaneq. Sukappallaarniaqina ukap. Maua ammarteripallakku. Nerilunniaritsi. Ammarterissaanga. Igasuat isertugaatai mamaajugussigit. Taava angalani sinnera, imaluunniit arnarlinniarneq sinnera tamaat igasunngussaasoq. Taava ila mamaatsuunerussaassaaq. Qanorluunniit. Qanorluunniit. Kaluarpata. Taava, dejligt. Nagu patikkuit. La. Peqassusermi eqqarsaateqarneq illit maluginiartassi ukiorpassuit Ukiorpassuit arnarlunniarpunga. Peqassuseq allanngoriartornera imatut ersarittorsuarmik malugisinnaanngilara. Ukiumut aallaakkaasorujussuupput uanga pisarisartakkakka. Taamaammat una soorlu peqassutsimut tunngatillugu pigisatsikkiartorsorinngikkiga. Ukiut qassutikka soorunami massakkut uku soorlu qassutit atukkakka, ukiut qulingiluassaat atorpakka. Nutarterneqanngillat ukiut qulingiluat. Alinneqallattaapput soorunami aamma putoqartiterlutik. Kisianni taakku qassutit taama sivisutigisumik atoraluarlugit ullut 60-iinnaat arnarlunniartarama. Saarullinnullu saattarlugu. Tassa ullut 60-inik aalisarnerni ukiut tamarluinnaasa taakkua 10-15 tons suaat tunisarpakka. Aallaakkaasorujorujussuupput taakku. Taamaammat peqassutsimik aarlerivallaanngilanga uanga arnarlugit pillugit. Arnarlugit suanniartut Aslakkikkut ullortaanni immiussinitsinni oqarneratut suappassuarnik pissarsinngillat. Nappartat sisamat pissarsiarineqarput aamma qassutitik tamakkinnginnamikkit aqaguani alakkaqqinniarlugit. Taamaalilluta aalisartoq piniartoq Aslak Inuttailu Anta Aputsiarlu malinnaavigereerpagut. Malinnaavigineranni maluginianngitsoorneqarsinnaanngitsut ilagaat Aslakip ilisimasaminik inuusuttunut ingerlatitseqqikkusuttuunera asuliinnaagunanngilarmi inuttaata aappaa misilittagaqarluartuummat aappaalu inuusuttuulluni.